Halo semuanya, balik lagi di Nanotech Indo bersama gue Giar. Pada video kali ini gue mau ngebahas sebuah keyboard yang waktu itu sempet hype banget di dunia per-mechanical keyboardan, yaitu Keychron K2 version 2 wireless mechanical keyboard. Sebelum lanjut, gue mau ucapin terima kasih buat PT NMtindo yang udah minjemin keyboard ini dan beberapa unit keyboard lain juga yang tentunya bakalan gue bahas juga nanti di channel ini. Jadi PT NMtindo ini merupakan distributor Keychron resmi di Indonesia yang tentunya bergaransi dan memiliki izin poster legal. So, kalau misalnya kalian beli keyboard Keychron di sini, garansinya itu jelas dan pastinya lebih mudah buat ngeklaim kalau amit-amit terjadi masalah. Linknya udah gue taruh di kolom deskripsi di bawah, jadi kalian tinggal klik aja kalau mau mampir. Jadi untuk Keychron K2 version 2 ini ada beberapa jenisnya lagi ya. Untuk Keychron K2 version 2 yang gue pegang ini adalah yang versi white backlit dan berbahan plastik. Ada juga beberapa versi lain yang pakai RGB backlit berbahan plastik, RGB backlit berbahan aluminium, dan yang paling baru ada juga yang udah hot swappable. Kalau yang ini belum. Untuk switch-nya sendiri pakai switch dari Gateron dan ada 3 opsi yaitu red switch, blue switch, dan juga brown switch. Harganya juga beda-beda sesuai sama jenisnya. Kalau unit yang gue pegang ini punya harga sekitar 1,2 jutaan. Di paket pembeliannya kita bakalan dapat satu buah keycap spooler, manual book, semacam kertas guide gitu, sebuah kabel USB Type-A to Type-C yang udah sleeving, gak terlalu panjang, dan juga keycaps tambahannya buat ganti layout default keyboard ini yang pakai layout Mac. Yap, jadi desain default keyboard ini emang diperuntukkan buat Mac user, tapi tenang aja buat Windows user dikasih keycaps tambahannya kok, tinggal diganti aja. Keychron K2 version 2 ini merupakan keyboard mechanical yang support untuk koneksi wireless ataupun wired. Koneksi wirelessnya udah pakai Bluetooth 5.1 dan juga support buat connect ke 3 device sekaligus. Bisa koneksi ke Windows, Android, macOS, dan juga iOS. Di bagian kiri keyboard terdapat satu buah port USB Type-C buat koneksi wired sekaligus ngecas keyboardnya. Lalu ada switch buat ke mode Android/Windows atau Mac/iOS. Terus terakhir ada switch buat ke posisi off, mode kabel atau wired, ataupun mode Bluetooth-nya atau di sini ditulisnya itu BT. Buat koneksi wired-nya gampang banget, tinggal switch ke mode wired atau kabel dan colokin aja kabel USB Type-C-nya dan udah langsung bisa dipakai. Sementara buat mode Bluetooth, pindahin switch ke mode BT, terus tahan FN plus angka 1, 2 atau 3 selama 4 detik sampai LED backlit-nya kedip-kedip, terus nyalain Bluetooth di device yang mau dikoneksiin dan tinggal di pairing aja. Seperti yang udah gue bilang tadi, kalau keyboard ini bisa connect ke 3 device sekaligus, jadi buat connect ke device kedua tinggal ulangin langkah yang sama, cuma bedanya di angkanya. Jadi misalnya gue tadi koneksiin di angka 1, maka buat connect ke device selanjutnya antara 2 atau 3. Simple sih sebenarnya. Jadi angka 1, 2, dan 3 itu di keyboard sebagai indikator antara device 1, device 2, dan juga device 3 yang connect ke keyboard ini. Buat gonta-ganti antar device tinggal pencet FN plus angka 1, 2, atau angka 3 itu tadi. Buat mode wireless, keyboard ini punya baterai 4000 mAh yang diklaim bisa bertahan sampai 4 minggu dengan kondisi backlit mati. Kalau kondisi backlit nyala itu klaimnya sih bisa bertahan kurang lebih 70 jam atau sekitar 3 harian lah. Dan buat waktu ngecasnya sendiri itu sekitar 3 jam. Dari segi desain, Keychron K2 version 2 ini punya desain yang simple dan minimalis. Pemilihan warna keycapsnya juga pas banget. Kombinasi warna abu-abu terang sama gelapnya itu yang bikin keyboard ini jadi terkesan minimalis. Terus sentuhan warna orange di tombol escape jadinya eye-catching gitulah. Build quality udah pasti solid dan oke banget. Keycaps dan body materialnya ini berbahan ABS dan untuk berat dari keyboard ini sendiri sekitar 663 gram. Walaupun cuma punya LED backlit berwarna putih, tapi terdapat 15 lebih mode atau efek buat backlit-nya ini. Buat gonta-ganti efeknya juga gampang banget, ada tombol khusus backlit di pojok kanan atas. Tingkat kecerahannya bisa diturunin atau dinaikin dengan pencet FN plus F5 atau F6. Terus buat matiinnya tinggal pencet FN plus tombol backlit-nya yang di pojok kanan atas tadi. Untuk keycapsnya ini sendiri juga udah bisa see-through alias nembusin cahaya backlit-nya. Jadi kelihatan lebih cakep lagi.
Salah satu bagian yang paling gue suka dari keyboard ini adalah buat tombol caps lock-nya udah punya dedicated backlit yang mana ketika kita pencet backlit-nya bakalan berubah warna ke warna merah. Jadinya kita tahu nih apakah tombol caps lock-nya ini udah nyala atau belum. Hal yang sebenarnya cukup simple sih, tapi jarang banget gue temuin di beberapa keyboard yang pernah gue cobain sebelumnya. Salah satu perbedaan utama dari Keychron K2 version 2 dengan K2 biasa adalah bagian frame dari keyboardnya. Di version 2 ini udah punya frame bawah yang posisi miring kayak gini, beda sama Keychron K2 biasa yang modelnya itu masih rata. Posisi miring gini bikin feel ngetik kita tentunya jadi lebih nyaman lagi, ditambah lagi ada stand fitnya juga. Walaupun udah didesain sedemikian rupa supaya lebih nyaman, tapi bagi gue pribadi, keyboard ini masih terbilang cukup tinggi. Jadinya mungkin butuh banget palm rest supaya posisi ngetik lebih nyaman lagi. Karena kalau tanpa palm rest gini, tangan lumayan merasa pegel kalau pakai keyboard ini buat ngetik dalam jangka waktu yang cukup lama. Gateron Red Switch di keyboard ini punya suara yang terbilang cukup adem, walaupun ya tetap berisik juga sih kalau menurut gua. Cuma lebih adem lah dari yang Blue Switch pastinya. Terus feel ketika dipencet itu kerasa enak dan cukup kalau dari web resminya ini disebutnya behaviornya ini linear. Pokoknya selama gue pakai keyboard ini, gue ngerasa nyaman-nyaman aja buat masalah tombol. Paling ya butuh palm rest itu tadi, kalau buat ngetik-ngetik lama. Berikut ini adalah typing test dari keyboard ini. Gue udah nyobain keyboard ini buat ngetik-ngetik, browsing, dan juga main game. Sejauh ini sih nggak ada masalah ya. Buat main game pakai mode wirelessnya juga enak-enak aja. Nggak ada delay yang terlalu berarti lah. Kecuali kalau mau main game FPS, gue sih saranin pakai mode kabel atau wirednya aja, supaya bener-bener tanpa delay. Kesimpulannya, gue sih suka banget sama keyboard ini. Desain dan build quality-nya oke, feel-nya juga enak. Ya pokoknya ini the best lah. So, segitu dulu aja buat video kali ini. Terima kasih udah nonton video ini. Jangan lupa like dan subscribe kalau suka sama videonya. Dislike kalau nggak suka. Tinggalin komentar kalau ada saran, pertanyaan, atau apapun. Dan sampai ketemu di video selanjutnya.